Mba'eichaitépa hína peẽ ñaime jeýma ko'ápe ñañamindu'umi hag̃ua ñandekuéra ko ñande Túa ñe'ẽ porãite. Ha konsiderase pende ko versículo 31 al 35 de Génesis 29, pépe omombe'u ñandéve la Jacob ita'ýra ñepyrũ ramo guare. Léape ombotapykue iména ha ndokepy'ỹiri hendive. Upéicharamo jepe, Tupã oipytyvõgui chupe heta imemby. Raquélpe katu ndohejái imemby. Lea hyeguasu ha imemby peteĩ mitã kuimba'e. Ombohéra Rubén ha he'i, Ñandejára ohecha ajepy'apyha, águi che ména che rayhútama hína. Hyeguasu jey imemby peteĩ mitã kuimba'e ha he'i, Ñandejára ohecha aikoha ijaheipýramo ha oheja che memby jey. Upévare ombohéra imembýpe Simeón. Hyeguasu jey ha mitãkuimba'e avei imemby. Upéramo he'i, Ko'ág̃a che ména che rayhútama, ame'ẽma chupe mbohapy mitãkuimba'e. Ha ombohéra chupe Leví. Hyeguasu jey kuimba'e jey upe imemby, ha osapukái, Ko'ág̃a arohory Ñandejárape, upévare ombohéra Judá upe upe rire na'imembyvéi. Cuatro hijo de seguido oguereko Lea, ha Raquel katu oñepyrũ oñembohoryse por la iñermána rehe. Mba'e rehe? Pórke la iména oikove hendive, péro Ñandejára ndohovasái chupe la imemby hag̃ua, ha upéva rehe oñeñandu vai. Péva ñañomongetamiéta avei upéi. Péro Lea heta quebranto pa'ũme oguereko cuatro hijos. Ha pépe jahecha ñepyrũ ñande la problema ojehúva la jajapóramo las cosas hendape'ỹ. Ñandejára py ndoipotái ñande oipota jareko peteĩnte la ñane irũrã. En este caso, Jacob ojapi vaíma voi. Ha'e opyta peteĩnte ha'e omba'apo kuri, ha'e ikatu kuri ojehekýi pe icompromiso-pe oñembotavýrõ guare chupe, péro ha'e oacepta la oñembotavy chupe porque ha'e oporombotavyháre ai oiko kuri. Ha ko'ág̃a oñepyrũ ohecha la ha'e ojaposeháicha ndojehúi las cosas. La hembireko ohayhuvéva Raquel, upévagui nome'ẽi chupe Ñandejára ni peteĩ ita'yrarã. Ha upévare opensa Lea he'i, Ikatúmako la che ména kóa, káda ves ke imemby anga ha'e oñekonsola he'i, Ikatúko avei la che ména ja oúma opytave chendive. Péro upéva peteĩ akãrasy por múcho tiémpo ojehu va'ekue. Lamentablemente la jajapo vaíramo, ñamoñepyrũ vaírõ la kósa, ñamohu'ã vai katuete. Ñañeha'ãntekena ñande jajapo pe Ñandejára oipotaháicha ko yvy ape ári opaite mba'e ikatu hag̃uáicha Jaiko py'aguapýpe ha ñamopu'ã porã hag̃ua avei la ñande rekove ko yvy ape ári. Ñandejára tanderoasa che hermano, che hermana ha pehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.